Berikutnya lôn tuan baca pertanyaan yang tamong lewat WhatsApp. Yang pertama, Ayah, bagaimana cara berprasangka baik kepada Allah dan sesama manusia? Nyan seubeuna jih payah beuet bab zan, bab husnuzan, berprasangka baik. Cuman salah satu cara jih harus mengingat kebaikan-kebaikan, sisi-sisi baik. Allah cukup jai sisi baik keu tanyoe hamba. Man karena jahe hana deuh ata nyan, kebodohan, maka timohlah prasangka buruk. Yang kedua, tanyoe harus na ilmu tentang tauhid. Dan tauhid nyan na dua, na tauhid akidah, na tauhid amal. Tauhid amal geubicarakan dalam tasawuf. Nyan ngon nan ileumèe nyan han lé brok sangka keu Allah. Maka cara jih mita ileumèe nyang menyangkut dengan husnuzan. Ha, yang kedua, salah satu jih. Untuk berprasangka baik kepada Allah, lihat sisi-sisi baiknya Allah dan kebaikan Allah keu geutanyoe. Manusia lagèe nyan cit, untuk berprasangka baik keu manusia, harus takalon sisi-sisi baik manusia keu geutanyoe. Manusia nyoe na brok na gèt. Meunyoe gadoh taingat nyang brok-brok, akan brok pikeran teuh. Meunyoe taingat nyang gèt-gèt, akan gèt pikeran teuh. Nyan tergantung cara berpikir. Sabab cara seumiké geutanyoe nyoe persis jih lagèe TV, na channel. Ha. Peue channel tapeudeb nyang keu nyan siaran nyang teubiet. Meunyoe tapeudeb channel nyang gèt, nyan siaran gèt. Lagèe TV nyang teungoh, TV meulagu nyang tapeudeb jih, ka keuh teubiet lagu. Nyo kan? Meunyoe TV peue laén, main bola, tapeudeb jih, ka keuh ureueng main bola. Pikeran tanyoe lagèe nyan cit. Ha, boh inoe meuteumeunoe nyoe lam rumoh tangga ilèe phon. Nyang le takalon nyang paleng brilian keu ureueng nyang paleng tong nyoe. Nyo kan? Jadi nyang peurumoh soe le brilian keu lakoe ngon keu ureueng laén. Pasti le keu lakoe, ngon keu ureueng laén hana masalah teupeu. Le brilian keunan. Padahai ureueng mita rezeki. Ureueng lakoe meunan cit nyang paleng le brilian keu soe? Peurumoh keuh. Padahai nyan ureueng tagumbu, ureueng peutimang aneuk keuh. Tapi nyang paleng brilian keu nyoe keunan. Pakon brilian? Teungoh takalon nyang brilian. Teungoh tapike ata nyang brilian-brilian. Ci tapike ata nyang gèt-gèt. Akan gèt kan? Nyo kan? Singoh meunan jih. Ban taneuk tampat ingat kan atau tagumbu. Alah, ni jadi lé, itu kan tatheun deuk jih tagumbu macam numpu tu. Nyo kan? Pulang inoe lagi. Ureueng inong inoe sila bantu lakoe. Teudak eu lom sama-sama jak u blang. Jak u blang sama-sama. Woe pi sama-sama. Bak mumé ka hana sama-sama. Udeh ka tiga teupok mumé ka, mumé ureueng inong tok. Mah na gèt ka nyan? Nyo kan? Ha. Bak tingku aneuk dumpu ka buet ureueng inong. Ladôm bak magun pih ureueng inong, dewa rumoh mak ureueng inong tamah magun lom. Kan hék ureueng inong, mah na gèt ureueng inong. Hai nyang gèt-gèt, nyang hana gèt, hana ngerti. Nyang saboh macam tu kan. Le lah sisi baik. Ha. Oleh nyan, mandum dah hebat that ureueng, teutap ma inoe. Ya kan? Ha, ladôm nyoe ipeugah diskriminasi perempuan. Ya, ya, meulaya ureueng inong, diskriminasi ureueng inong. Pane na diskriminasi ureueng inong? Nyoe na ureueng agam geudiskriminasi ureueng inong nyang kon ureueng nyan. Kana ma ureueng inong. Oh, hayeue that ureueng agam, pane na watèe hayeue that ma geuagam. Mu presiden ma geuinong. Jadi, luar biasa, maka geupeugah teuk, "An-nisa'u imadul bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad, wa idza saluhat saluhatil bilad." Ureueng inong nyan tameh nanggroe. Meunyoe gét ureueng inong, gét nanggroe. Meunyoe brok ureueng inong, brok nanggroe. Berarti meunyoe nanggroe nyan brok nyan teuntang gara-gara ureueng inong. Meunyoe gét ya gara-gara ureueng inong cit. Hayo. Karena nyang ka tabunoe peugah, aneuk miet yuladu alal fitrah. Aneuk miet nyoe lagèe keureutah putéh. Nyang beuntuk peurilaku aneuk miet nyan phon ma ngon yah lé. Phon ma, dua yah. Bahasa aneuk miet nyang paleng brat icontoh bahasa ma, sabab sajan ma sabe-sabe. Yah pane na gadoh jak luwa keudroe. Makanan peue nyang geupajoh lé ma, nyan geupeujeuet keu makanan aneuk. Bahasa nyang meututoe lé ma, nyan jeuet keu bahasa aneuk. Pakon bahasa Aceh meututoe lé aneuk, kareuna ma meututoe bahasa Aceh. Dari ma mandum-mandum. Trok bak akai. Ikot ma cit. Watèe geutanyoe nyoe mak kuam pép-pép nyan aneuk pih carông keudeh bak pép-pép. Ikot, iya. Nyoe mak kuam jih, jih jeuet i. Tergantung. Maka nyang peungaroh meunyoe gét ureueng inong, aneuk gét. Maka, untuk peureuleuh ureueng, peureuleuh ureueng inong mantong, insya Allah ubena ureueng reuloh. Karena pakon ureueng inong pabrik ureueng. Reuloh pabrik kan, reuloh mandum-mandum. Ha, makanya peugah lebih sangat menentukan ureueng inong nyoe. Ha. Cuman, peureulèe ureueng inong untuk jaga nyang dilahirkan lam rumoh nyan, nyan beugét. Maka peureulèe ureueng inong nyang gét. Nyang keudua baru yah. Ha. Tapi yah nyan hana that peungaroh jih. Karena hana that sajan aneuk. Han cocok aneuk miet tajok bak yah jih. Keumah jih saboh-saboh. Hai teumeunan hana geupeugah ureueng agam untuk cocok ngon aneuk miet. Beuna peugah Allah. Geupeugah tanyoe mumèt thèe. Kaya meujanggot. Hai meunyoe nyan keu aneuk miet, beugatu tacôm aneuk miet, ka lagèe keunong sitak kulah bak miet. Ya kan? Wai meunyoe ureueng inong cit, pakon hana geupeugah mèt thèe, hana geupeugah janggot, saboh nyan cit tajak aneuk miet deungon. Ha, jadi fisik ureueng inong cocok untuk melahirkan, mendidik anak, jiwa fisikis ureueng inong cocok keu aneuk sehingga kasih sayang mak keu aneuk luar biasa. Nyoe bak ureueng agam hana. Ci jok bak ureueng agam, le nyang meuninggai. Hai buah dua, watèe meuninggai gadoh iklik, tapi-tapi kan tapeutupat aju keudeh lam lueng. Tapi wong mai ho kai, palang lueng kacau ke. Hek ku peuseungap, naik, naik seungap-seungap ke.